Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas mengenai penerapan diferensial terhadap teknik mesin. Sebelum itu, perkenalkan kami dari kelompok 6 yang beranggotakan saya sendiri, Reda Nujul Fadli dengan NIM 18067 Saya Jeffy Al-Ghairi dengan NIM 18067010. Dan saya Agung dengan NIM 1806701. Untuk tidak memperpanjang waktu, dan mari kita langsung kepada topik pembahasan. Mari. Ya, Pak. Baiklah, untuk soal pertama kita akan membahas tentang sebuah pahat mesin bubut melakukan pemakanan rata atau memanjang yang bergerak secara otomatis, yang mana jarak pemakanan dinyatakan dalam persamaan S sama dengan T pangkat 3 ditambah 3T kuadrat ditambah 2T dan ditambah 2 mm. Tentukan besar kecepatan V jika lama pemakanan sampai selesai adalah 35 second. Dan yang ditanya adalah berapa kecepatan jalan pahat jika T telah diketahui, yaitu 35 second. Yang kedua ditanya berapa panjang sebenarnya pemakanan dari pahat tersebut. Nah, di sini telah dinyatakan dalam persamaan, yaitu S sama dengan T pangkat 3 ditambah 3T kuadrat ditambah 2T dan ditambah 2 dalam satuan milimeter. Yang mana tersebut ini adalah sebuah benda yang akan kita lakukan pemahatan atau pemakanan pahat tersebut. Nah, untuk penyelesaiannya kali ini kita akan melakukan menjawab pertanyaannya. Telah diketahui S sama dengan T pangkat 3 ditambah 3T kuadrat ditambah 2T dan ditambah 2 mm. Nah, yang ditanya berapa kecepatan jalan pahat jika T telah diketahui sebelumnya, yaitu 35 second. Diketahui jarak S adalah jarak dan turunannya adalah V, yaitu kecepatan. S sama dengan, kita masukkan persamaan yang tadi, yaitu T pangkat 3 ditambah 3T kuadrat dan ditambah 2T dan ditambah 2, yaitu satuannya milimeter. Untuk mencari turunan V nya, kita akan menurunkan intervalnya, yaitu 3T kuadrat kita dapatkan ini, yaitu 3 dikali 1 ke depan, yaitu sedangkan pangkatnya kita kurangi menjadi 1, yaitu menjadi 3T kuadrat dan ditambah menjadi 6T, yang mana kita mendapatkan 6T ini, yaitu 2 dikali 3 menjadi 6. Lalu pangkat yang 2 ini kita kurangkan menjadi 1, yaitu menjadi T saja kembali, hingga didapatkan hasil 6T dan ditambah menjadi 2T. Jadi T nya ini hilang karena tidak ada perpangkatan. Setelah itu kita akan memasukkan T yang telah ada sebelumnya, yaitu 35 second. 3 dikali 35 kuadrat ditambah 6 dikali 35 dan ditambah 2. Jadi kita mendapatkan hasil perkalian dari 3 kali 35 kuadrat, yaitu 3675 dan ditambah 6 dikali 35, yaitu 210 dan ditambah menjadi 2. Dan hasil pertambahan semuanya itu yaitu 3887 mm per second. Jika dibulatkan menjadi meter per second, kita mendapatkan 3,887 meter per second. Itulah hasil V yang kita dapatkan untuk kecepatan jalan pahatnya jika T nya 35 second. Nah, sekarang untuk menjawab pertanyaan kedua, sebenarnya pemakanan pahat tersebut adalah jika T nya 35 second. Kita masukkan persamaan yang di atas ini, yaitu S sama dengan T pangkat 3 ditambah 3T kuadrat dan ditambah 2T dan ditambah 2, yaitu satunya dalam milimeter. Kita masukkan 35 second tadi yang T nya tersebut, yaitu 35 pangkat 3 ditambah 3 dikali 35 kuadrat dan ditambah 2 dikali 35 dan ditambah 2, yaitu satuannya milimeter. Selanjutnya, hasil dari perkalian dari 35 pangkat 3 ini adalah 42.875
Dan 3 dikali 35 kuadrat ini hasilnya 3675. Dan 2 dikali 35 yaitu hasilnya 70. Dan 2 ini satuannya adalah milimeter. Dan ini juga satunya untuk milimeter ke depan, untuk ke selanjutnya. Jadi kita dapatkan hasilnya yaitu 46.622 mm. Sekian dari soal nomor 1. Ya, lanjut ke soal nomor 2, yaitu pertanyaannya, suatu bengkel ingin membuat sebuah berangkas yang panjang alasnya 2 kali dari lebar alas. Biaya untuk bagian alas bawah dan atas adalah $20 dan biaya untuk sisi kotak ialah $10. Jika berangkas tersebut memiliki volume sebesar 100 meter kubik. Jadi di sini saya menggambarkan sebuah kotak atau berangkas yang mana panjangnya dilambangkan dengan I, lebar W dan tingginya H. Jadi pertanyaannya yaitu tentukanlah panjang, lebar, tinggi berangkas agar mendapat harga minimum. Baik, langsung ke penyelesaiannya, yaitu pertama kita harus mencari minimumnya dulu. Di sini saya menggunakan C sebagai lambang untuk mencari luas keseluruhan, hanya sebagai lambang. Yaitu C sama dengan 20, yaitu harga dari $20 tadi, 20 dikali 2 LW ditambah 10 dikali 2 WH ditambah 2 LH sama dengan 20. Kita masukkan angkanya 20, 2 dikali W, yang I tadi adalah 2 kali lebar, 2 kali panjang lebar, dan kali W ditambah 10 buka kurung 2 kali WH ditambah 2 kali 2W kali H tutup kurung, yang mana hasilnya 20 sama dengan 20 dikali 4W kuadrat ditambah 10 di buka kurung 2 kali WH ditambah 4WH, sehingga mendapatkan hasil 80W kuadrat ditambah 60WH. Jadi kita juga harus menggunakan prasyarat atau mencarinya, yaitu V yang mana volume sama dengan I L dikali W dikali H. Pada soal terdapat V yaitu diketahui 100. Kita masukkan angkanya V 100 sama dengan I yaitu 2W, W tetap W dikali H. Lalu 100 sama dengan 2W kuadrat dikali H. Lalu kita kali silangkan, itu menjadi H sama dengan 100 per 2W kuadrat. Lalu kita cari persamaannya, yaitu C buka kurung W sama dengan 80W kuadrat ditambah 60WH sama dengan 80W kuadrat ditambah 60W. Buka kurung 100 per 2W kuadrat. 100 dibagi 2W kuadrat. Buka tutup kurung. Sama dengan 80W kuadrat ditambah 30.000 per W. Lalu kita juga harus mencari titik kritis, yaitu C aksen W sama dengan 100W kurang 30.000W kuadrat per W kuadrat. Kita masukkan angkanya 160W sama dengan jadi ini kita kaling silangkan menjadi 160W sama dengan 3000 per W kuadrat. Dikali silangkan menjadi 160W pangkat 3 menjadi pangkat 3 per 3000. Lalu W pangkat 3 atau W kubik sama dengan 3000 per 160, yang mana hasilnya yaitu 18,75. Lalu kita cari W nya, yaitu W sama dengan pangkatnya kita pindahkan menjadi 3 akar 18,75, yang mana hasilnya menjadi 2,65. Setelah mendapat W, kita cari L. Panjang L
yaitu dengan rumus 2 kali W sama dengan 2, W-nya itu 2,65. Jadi kita dapatkan hasil 55,3. Dan H yaitu tingginya dengan rumus 100 per 2W kuadrat. Lalu hasilnya 100 per 2 dikali 2,6 kuadrat. Hasilnya menjadi 100 per 14.045. Dan hasil akhir menjadi 7,11. Lalu untuk mencari kisaran biaya minimal yang dalam pertanyaan soal tadi, yaitu W-nya sudah kita dapat, L sudah kita dapat, dan H sudah kita dapat. Lalu kita pakai rumus yang terdapat di pembahasan pertama tadi, yaitu 80W kuadrat ditambah 60W kali H. Kita masukkan angkanya, itu 80 dikali 2,65W pangkat 2 ditambah 60 dikali 2,6 dikali 7,11, yang mana hasilnya 80 dikali 2,6 kuadrat, hasilnya 561,8 ditambah hasil dari 60 dikali 2,65 dikali 7,11, yang mendapatkan hasil 1130,49. Dan dari hasil tadi kita jumlahkan sehingga mendapat hasil 1692,29. Jadi harga minimum yang kita dapatkan dari soal tadi yaitu 1692,29 dolar. Ya, itu tadi soal nomor 2. Baiklah, lanjut kepada contoh soal nomor 3, yaitu terdapat sebuah ban stainless sepanjang 40 meter yang dengan mengabaikan tebal dari ban tersebut akan digunakan untuk membangun sebuah gapura berbentuk persegi panjang. Berapakah luas maksimum yang diperoleh? Baiklah, berdasarkan soal yang kita bacakan sebelumnya, dapat kita ambil sebuah gambar gapura di sini dengan ukurannya, dengan tinggi gapura kita lambangkan sebagai Y dan panjang dari gapura kita lambangkan sebagai X. Lanjut kepada soal pembahasan. Untuk mencari luas permukaan suatu persegi yang seperti yang kita ketahui, yaitu rumusnya itu sisi kali sisi, dan kita simbolkan di sini sebagai X kali Y. Dan persyaratannya untuk dapat kita substitusikan antara X keliling ini dimasukkan ke dalam ruas, maka dapat kita ambil persamaan sebelumnya, itu 40 meter sebagai bahan untuk membangun sebuah gapura, dan dengan panjang keliling yang diperoleh yaitu Y ditambah X tambah Y. Lanjut 4, dan dapat kita ambil itu 40 meter sama dengan X ditambah 2Y. Dan kita balikkan, kita pindah posisikan 2Y ke sebelah kiri, dan kita ambil peroleh X sama dengan 40 dikurang 2Y. Dan dapat kita substitusikan untuk mencari luas, yaitu X kali Y sama dengan di sini kita ubah X menjadi 40 dikurang 2Y, yang mana di sini 40 dikurang 2Y dikali Y. Langsung kita kalikan ke dalam Y-nya, yaitu 40Y dikurang 2Y kuadrat. Untuk mencari titik kritis atau untuk mengintervalkan dari persamaan yang kita dapatkan di sini, yaitu A aksin Y sama dengan 0. Ini merupakan sebuah ketetapan, dan yang kita dapat tadi yaitu untuk mencari luas permukaan yang kita peroleh suatu persamaan, yaitu 40Y dikurang 2Y kuadrat. Dan dapat kita peroleh yaitu untuk mencari turunannya, yaitu A aksin Y sama dengan 40, yang mana 40 ini diperoleh dari di sini dikatakan yaitu 40Y pangkat 1, dan Y pangkat 1 dari Y ini dikalikan dengan 40 tetap jadi 40, dan Y yang mana pangkatnya itu 1 dikurang 1 sama dengan Y pangkat 0 alias jadinya hilang, lalu dikurang 4Y. 4Y ini diperoleh dari 2Y kuadrat ini, dan kuadrat pangkat 2 ini dikalikan dengan 2 depan,
dengan koefisien 2 menjadi 4, dan pangkat 2Y ini dikurang 1 menjadi 1, dan kita perolehlah 4Y menjadi 40 dikurang 4Y sama dengan 0. Setelah kita mendapatkan ini, kita langsung bisa mencari berapakah nilai dari Y tersebut, yang mana kita dapat memindahkan posisi Y ini ke sebelah kiri, yang mana seperti yang bersamaan sini, yaitu Y sama dengan 40 dibagi 4 sama dengan 10 meter. Dan setelah kita mendapatkan nilai Y, tentu kita sudah bisa untuk mencari berapakah nilai X dari gapura. Yaitu kita dapat mengambil contoh persamaannya dari yang ini. X yaitu sama dengan 40 dikurang 2Y, yaitu 40 meter dikurang 2Y, dan kita sudah mendapatkan berapa nilai Y tersebut, yaitu 10 meter. Langsung pada ke sini, yaitu 40 meter dikurang 2 dalam kurung 10 meter, atau 40 meter dikurang 20 meter sama dengan 20 meter. Jadi kita sudah dapat berapakah hasil dari nilai X dengan Y, yaitu X dengan panjang 20 meter dan Y 10 meter. Maka dapat kita peroleh atau kita cari berapa sih luas dari permukaan suatu gapura yang kita bikin sebelumnya, yaitu A sama dengan X kali Y, atau 20 meter dikali 10 meter, dan hasilnya adalah 200 meter persegi. Sekian untuk contoh soal nomor 3, selanjutnya nanti. Baiklah, sekian pembahasan kita mengenai hukum diferensial matematika ini terhadap mesin. Jikalau ada kata kami yang salah, mohon dimaklumi, dan jika ada kata kami yang lebih, itu dijadikan oleh-oleh. Dan semoga pembahasan kali ini bisa menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Kami sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.